May thla ningriat zanlei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel a ra ngai tawntu le thazaang a kan pe tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Le tuzan le kan zohṭi dingmi pawl he tuchun ah a linsa taktakmi Falam peng Laikua ah sac ralhrang an lut cang maw lut cang lo timi kong he pehtlai bia tampi a chuak i kha kong he pehtlai in kan theih khawh tawk le kan hngalh khawh tawk le a simi le a cang cuahmah mi kha langhter khawh ka van i zuam lai. Cun Laikua lei i a rak kaimi sac ralhrang hi khoika lei dah kal an i tim hna timi zong kha hmun in ka van langhter chih te lai. Cun Phakan peng kahdohnak pehzulh in a fak i sac ralkap thimi tampi an um ve timi kha thawngpang kan theih. Phakan lei cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih operation an kalpi cuahmah lio a si ve. Cun May ni hra ah UFC flyweight world champion Salai Joshua Van le Japan fighter Taisuro Taira an i ṭhua cang lai timi thawngpang kan theih i an i le caan le vei pawl kha fiang deuh tein langhter khawh tang le ka van i zuam te lai. Le ka chim tawn bantukin thazaang peknak in kan YouTube channel subscribe na kan tuah piak lo ahcun rak kan bawm ve ding in kan sawm hna. Alright, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i tuzing ah siseh, zahan ah siseh, minung tampi nih online chungah media tampi nih an langhter. Cucu zei thawngpang dah a si tiah cun Laikua sac ralhrang an lu le lu lo kha si. Hi Laikua hi Laimi tampi nih nan thei men la lo caah a theimi cu tampi nan um lai i a thei lomi zong tampi nan um ve lai caah Laikua hi Falam le Hakha karlak ah a ummi si. Falam le Hakha le Thantlang karlak ah a ummi lam pakhat a si i Laikua hi tidil daw ngaimi hmun pakhat a si. Le keimah The Chinland Information YouTube channel zong nai Falam peng a kal lio ah khan ka va kal cang i Laikua zong ṭha ṭha tein ka va phan i ka le Falam peng lam cheukhat zong ka va zoh. Le Laikua ah hin sac ralhrang an phan cang tiin cheukhat nih online chungah an tarlang i Laikua hi sac ralhrang nih an control cang i sac ralhrang kut ah a um cang timi kha minung tampi nih online chungah an tarlangmi a si. Laikem ah cu atu ah Laikua cu ka um lo nain Krawng lei ah a um i atu ai do cuahmah mi le ai kap cuahmah mi hlei hna sin i thawngpang ṭha tein ka lak hnuah mipi sinah tuzan lei ah van thanh ka duhmi cu Laikua ah hin sac ralhrang an lut maw tiah cun an lut. Zakhat ah zakhat a fiang. Sac ralhrang Laikua an phan cang. A si ah teh Laikua hi sac ralhrang an phan cang caah anmah nih an control dih maw, anmah nih an lak dih cang maw timi kha biahalnak a um ve lai. Laikua hi sac ralhrang an phan cang nain zakhat ah 10% lawng 10% lawng ralhrang nih atu ah an uk kho rih. Chim duhmi cu an uk kho rih ti tikah uk timi le control timi cu kahdohnak a um ti lonak hmun le ralhrang lawng an um cangnak hmun pawl khi control le uk ti cu si. Le tu tiang ah Laikua khuachung hi sac ralhrang cu an um ko nain an control ti kha si lo kahdohnak kalpi a si. Zing zahan i tu zingka in atu tiang Laikua kahdohnak a um. Sac ralhrang nih Laikua i tlang vialte khi control dih le lak dih an tim. Tlangkhua i Laikua i tlang vialte khi sac ralhrang nih control lak dih i Laikua khi him tein chia an tim. Khakha Chinland cozah ralkap nih an duh ve lo i atu ah an si kho tuk tein Chinland cozah ralkap hna nih sac ralhrang nih Laikua control kho lo ding in pehzulh in kahdohnak an kalpi ve i kam hnih karlak kahdohnak a fak timi kha tuzan lei ah mipi sinah van langhter le chim ka van duhmi a si. Le ka chim duhmi cu nan tlaithiam ko lai. Laikua hi sac ralhrang cu an lut ve ko nain kahdohnak a dai lo. Kahdohnak kalpi cuahmah a si. Ralhrang kut ah mah um te lai, Chinland cozah ralkap kut ah dah um te lai timi hi hohmanh nih kan thei kho rih lo. Zaanglei tu ah live chung in Zan live chung tu ah The Chinland Information fiang tein langhter khawh ṭhan ka van i zuam te lai. Atu cu kahdohnak an kalpi cuahmah lio si caah a hung kut ah dah Laikua hi a um timi chim awk a ṭha rih lo. A ruang cu ongoing operation ti si. A kal cuahmah mi kahdohnak hmun a kal cuahmah mi kahdohnak chungah kan um caah khan ralhrang ralhrang nih an control dih cang i amah kut ah um cang ai timi zong kha chim awk khi a ṭha rih lo. Cun mipi ralkap nih hnuan tak lo caah khan ralhrang ta a si cang ti awk ṭha lo. Atu ah sac ralhrang le mipi ralkap an kap cu mah kan ralkap hna hnu an sau nemam lo. Kahdohnak a fak ko. kahdohnak kalpi cuahmah a si. Zack fighter Wave 12 nih a hel peng hna i sac ralhrang pawl a bawm hna i atu hin kam hnih karlak ah fakpi in Laikua le Laikua lei ah kahdohnak a um peng ko timi kha tuzaan lei ah van chim ka duhmi a si. Laikua sac ralhrang nih ṭha tein an control i kan ralkap hna nih hnu an sau tak hnu ah an sau tak te lai maw te lai lo ti cu ka thei lo. An sau tak sual ahcun mipi sinah aw Laikua cu sac ralhrang nih an control dih cang. Kan ralkap hna hnu an sau cang timi tu kha thawng kan thanh te hna lai. Atu cu kan ralkap hna zong hnu an sau lo caah khan kahdohnak a kal lio si caah khan ahohmanh nih Laikua hi sac ralhrang kut ah a um cang, ralhrang nih an control dih cang ti awk a ṭha lo. Kahdohnak a kal cuahmah lio a si timi kha van chim ka duhmi a si. Asiah cu ka zong van pe chap ka duhmi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Laikua hi sac ralhrang nih van la hna sehlaw, mipi ralkap nih van sau tak hna sehlaw, sac ralhrang lam pazeizah ah dah sicung an ṭhu kho kan ti la maw? Hmai khoika lam pawl dah an kal kho timi kha tuzan le van langhter chih ka duhmi a si. Sac ralhrang nih atu Laikua khi van control dih hna sehlaw, van uk hna sehlaw, kahdohnak khi van um hlah sehlaw, ralhrang nih hmai an nawr khonak lam pawl ka van langhter lai. Pakhatnak ah Laikua to Hakha lam a si. Laikua to Hakha lam. Laikua i Hakha lam vialte khi ralhrang nih an control kho. Pakhatnak. Pahnihnak Laikua in Thantlang lei ah an lut kho. Laikua in Thantlang lei ah Thantlang khua chungah sac ralhrang an lut kho. Tlang lung lung le Lungzar lei pu Lungzar lei khi an kal kho. Cun Laikua in Khuahring tlang an lut kho i cu ve bantukin Laikua in Zahau tlang an lut kho rih. Thantlang an luh hnu ah Thantlang khoika lei dah an kal kho. Thantlang lut hna sehlaw Thantlang ralkap a um cia sac ralhrang um cia mi nih khin sicung van ṭhu hna sehlaw Sopum hei ti Vanzang lei in Victoria Base ah an lut kho. Khakha cu ṭih u kan ti nak hna sehlaw a cang tahchunhnak ah ralhrang nih khi hmai van nawn rak kan nawr kho hna sehlaw sicung van ṭhu hna sehlaw an kal kho tinak men khi si nan thinphang hlah seh. Cun Laikua in Khuahrin tlang tlangkhua lei in Victoria headquarter lei in Leilet lei ah an kal kho rih. Le sac ralhrang kal khonak hi lam panga hrawng a si. Lam panga hrawng hi sac ralhrang nih Laitlang an luh khawhnak le thlanglei Rikhuadar Zokhawthar lei tiang an kal khawhnak hmunpi hi lam pathum a um, lam panga a um. Le mipi tampi nih Victoria an lak cang lai, Victoria headquarter an lak lai tiin ṭhiphawinak tete media cheukhat nih an ṭial. Cun pakhat le pakhat nan i ṭhiphawi nan i hleng. Victoria headquarter an la la lo, nan thinphang hlah u. Kan chim ngam hna. Victoria headquarter sac ralhrang nih an la la lo. Cun le fuai te ah kan pho fun la la. Mipi na lungre thei tuk hlah u. The Chinland Information nih cun thil ka theimi ralṭha tein ka chim ngammi si. Cucaah na lungre thei tuk duh hlah timi ka chim ka van duh. Cun le hmun dang ka dang ummi cheukhat nih kan zam cang la maw a ka timi tete zong nan um. Nan zam zam lo cun nanmah nawl si. Kan ralkap hlei hna nih zam a herh ahcun zam aw na ti te ko hna lai. Atu tiang cu kan ralkap nih zam maw zam hlah timi bia zeihmanh an chim rih lo. A ruang cu an si khawh tawk in an i zuam i Laikua a phanmi sac ralhrang pawl hi thah ding le tlaih dih ding le an hram bong dih ding in an i zuam cuahmah lio a si. An tai lam tai lo timi cu Pathian kut ah a um. An si khawh tawk cun an i zuam cuahmah ko timi kha tuzan lei ah Laikua lei kong he pehtlai in chim ka van duhmi a si le a donghnak Laikua kong he pehtlai in van chim chap ka duhmi cu online chungah hin thawngpang tampi a lang te lai. Asinain a langmi chungah hin thawngpang dik taktak zeidah a si timi hi mipi nih ṭha tein nan hlat hnu ah zum ding le zul ding a si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A dang media maw an pal le an dik lo ka tinak hna pakhat hmanh um lo. Ka chim duhmi cu thawngpang vaivuan tete he media lawng si loin mipi le mipi karlak zongah thawngpang vaivuan te i than le i pek ti pawl kha tam tuk caah thawngpang dik hin zeidah a si timi ṭha tein hlat ung law nan hlat hnu ah zumh awk a simi thawngpang cu zum u law zumh awk a si lomi thawngpang cu zum hlah u. Nanmah nanmah lam harnak na pek timi kha chim ka van duhmi a si i atu Laikua lei kahdohnak ah sac ralhrang hlei hi a tlawm bik pahra leng cu nunnak a liam ve an thi ve timi kha thawngpang kan theih. Zack Fighter le World Tour nih khi bawm hna la selaw atu khi an ek cang lai. Zack Fighter le World Tour nih ti awk ṭha loin an hmai ah sac ralhrang pawl hmai ah bawm a thlak piak thluahmah hna. Bawm a thlak chungah mipi ralkap hnu an sau. Hnu an sau chungah ralhrang pawl hmai an nawr. Atu kan ralkap hna hi ralhrang he na do nan ti men lai. Zack Fighter World Tour he daw na do cu. Hi tluk Zack Fighter World Tour a cakmi he ai domi kan ralkap hna hin tluk an ṭhawnmi le an cakmi fak ding hrimhrim an si. Atu Laikua hna sac ralhrang an van lut kan ti cang ka tein Kan ralkap hna soisel le dodal mi hna kan um. Soisel hlah, dodal hlah, na tuah kho lomi lo an tuah hi, na ngam lomi do an ngam hi, na zul ngam lomi lam don zul hi timi kha tuzang le ca chi kan duhmi hna si. Kan ralkap hna thazang pe ko hna sih. An si kho tawk in Laikua chungah a lutmi sac ralhrang pawl Laikua an chuah dih ding in an do cuahmah hna, an kap cuahmah hna lio a si. Thlacam zong bawm hna usih, meithal kuan zong pehzul pe hna usih timi kha tuzang le va chim chih le langhter chih ka duhmi a si. Laikua lei kong cu khakha siseh law tuzang lei ah thawngpang nazi paruk pasarih tiang hrawng ka hngak lai i thawngpang thar a va um a um ṭheo lai tiah ka ruah. Kan ralkap hna maw hmai an nawr ralhrang timi tu kha tuzang live The Chinland Information page live chung in langhter khawh ka van i zuam te lai i live ah ka thlam ka YouTube ah chia khawh ka van i zuam te lai ti zong kha van chim chih ka duhmi a si. Mipi lungre tuk in um rih duh hlah u. Thlacam ko u. Pathian nih a ṭha bik in lam a kan sial piak lai i khua khan ko lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Minung thazaang lei in cun zen cu zen ka zen pa ve ko keimah lei asinain kanmah nak a ṭhawng deuhmi Pathian a um ko caah Pathian bochan bu tein kar hlang hna usih timi in khan Laikua kong ka bia ka donghter. Asiahcun Phakan lei kahdohnak kha kan zoh tu hna lai. Phakan hin pehzul in kahdohnak a fak ve i KIA le ṭangṭi phu hna nih atu Phakan an ṭhuat thluahmah ve. Le Phakan kahdohnak hi ralhrang hi pathum an thi cang. Le thil fiang deuh in ka nan theih khawhnak ding caah anmah ka le Karong lei in thawng an thanh ning le an langhter ning kha a rel ka van rel piak hna lai i Kachin ramkulh Phakan peng Lawnaken Lawnakin khuakomh ah pehzul in kahdohnak a fak i sac ralkap thimi le hliamtuarmi an tam ngai pinah a thimi sac ralkap ruak pathum zong KIA ṭangṭi phu nih an lak chap ko. Kachin thonglaknak hrampi nih nihin May ni sarih ah an chim. Nizan ah an langhtermi kha tuzan tuzan lei ah ka vun langhter kho. Nizan May ni ruk zanglei suimilam pasarih hrawngah Lawn Khin Lawn Khun khuakomh Aung khua ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl le KIA ṭangṭi phu karlak ah kahdohnak pehzul in a fak tiah theih a si. Kaphnih karlak kahdohnak ah sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai i nihin ah KIA ṭangṭi phu nih hmunhma thiamfelnak an tuah lio ah sac ralkap a thimi ruak ruak pathum an hmu chap tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim i an langhter. Cu bantuk ṭhiam in May ni nga zinglei suimilam panga hrawng ah hrawng zong ah khan Phakan peng Lawnikhin khuakomh ah sac ralkap pawl le KIA ṭangṭi phu hna karlak ah pehzul in kahdohnak a fak i sac ralkap 15 an thi. Cu pinah thimmi sac ralkap ruak cheukhat le hriamnam zeimawzat zong KIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh kong Kachin thonglaknak hrampi nih an chim. Cu pinah May ni li zong ah khan Phakan peng Lawnikhin khuakomh ah pehzul in kahdohnak a fak i Phakan khuapi Strategy Hill in sac ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah Lawnikhin khuakomh i tualchung mi hna umnak inn cheukhat a rawk pinah ngakchia pakhat tel in tualchung mi pahnih nih hliamhma fak ngai tuar an tuar tiah theih a si. Le kha nan theih ko kha sac ralhrang nih Kachin ralkap nih an rak lak cangmi Indo khuapi le Mawlu kha an chut ṭhan hna. An chut ṭhan hna i atu ah Kachin ralkap zong nih timhtuahnak an ngei i kah ṭhan ding an i tim. Cu ve bantuk in an sung bantuk in hmun dang kaa dang ah sac ralhrang sakhan pawl Kachin ralkap nih an lak ṭhan ve. Le atu ah sac ralkap an sunghnak zawn um, kan sunghnak zawn um, a kan teinak zawn ah a um, kan teinak hna zawn ah a um. Le balance in kan kah le atu ah a sung hlei kan um lo, a tei hlei kan um lo. Atu ah Laikua ti pawl sac ralhrang phan kan ti, Falam ah kan chut kan ti. Hihi zungzal si lai, an uk lai tinak si maw? Si hlah. Zeipaoh nih caan a ngei i Kachin ram, Karen ram siseh, Rakhine ram siseh, Chin ram siseh, sac ralhrang an sunghnak tampi um, a kan teinak tampi um ve. Cu ve bantukin kanmah lawng nih teinak hmuh peng kha a si kho lomi si vawleicung ahcun. Dothlennak kan tuah lio si i kan sung caan a um lai, kan tei caan a um lai. Khakha zeidah a biapi? Lungdong law a biapi. Kan lung a dongh ah kha cu kanmah le kanmah kha hliamhma kan i pek. Hliamhma, hliamhma kan i pek le hliam, hliam kan i ser kha si. Le atu lio kan ti hnu ahcun lungdong lo tein hmunkhat te ah zeitindah mipi le mipi ralkap ral kan do ṭi kho lai i kan ṭang ṭi kho lai timi tu kha a biapi taktak mi dirhmun kan phan. Tuak ko. Atu Laikua sac ralhrang lut le kan ralkap hna thi ding kan mawhchiat hna cu mipi kan chambaunak hna a um ve maw timi kha kan ruah a hau. Kachin ram te pawl ah tu an sung lai mipi an vaivuan maw? Indo khuapi le Mawlu an lak. sac ralhrang nih Kachin mipi an vaivuan maw vaivuan hlah, an zai maw zai hlah, kan ralkap hmanh an lak ṭhan te ko lai tiin thlacam bu tein hmai an nor ko, mipi nih an dirkamh hna. Cu ve bantuk kan Chinram zongah hi bantuk hin cang seh um seh timi kha Tuzang le van chim chin langhter chih ka duhmi a si. Tai caan um lai, sung caan um lai. A tai taktak mi le a tai taktak mi cu a hnu a lang te ko lai. Atu ah ralhrang nih hmai kan nor lai. CNA zeihmanh si lo, CDF zeihmanh si lo, kan hruaitu pa zeihmanh si lo ti kan mawhchiat hna. Ziah nangmah nih caan um lio ah na thazaang na chuah ve lo. Caan um lio ah ziah an dut an herhmi meithal kuan ca tangka a zatawk na thaw ve lo. Caan a um lio ah atu bantuk dirhmun kan phan lonak ding caah na fanu na fapa ziah ram caah na tal dohthlennak caan nan telter hna lo nan zamter ko ṭung. A ummi le ram caah tiin teihmah tein ral a domi kan ralkap hna kan soisel mi hna cu mipi le kan pal ko tein keimah le kam ka ruah ning si. Kan mawhchiat hna si lo, nan maw ve lo, ka fanu ka fapa thi dah ti nan phang caah a si. Zei si poah ah khattelei van chim ah kha cun mipi nan duhmi tu ah tling ti awk zong khi a van um ngai. Phun a ruat hlang lo ti. A chian ah rak ka lak piak hna la. Mipi nih hi bantuk thawngpang hi um te ko seh. Hi bantuk dirhmun in phan te ko sih nan ti caah nan fanu nan fapa nan zamtermi zong kha khattelei aa tel ko i. Zei si poah atu lio kan dirhmun ah cun mipi zong nih ralkap mawhchiat lo ding, kan ralkap mawhchiat lo ding, kan ralkap zong nih mipi mawhchiat lo ding. A tangmi tu, a tangmi mipi le kan ralkap hna tu zeitindah kan ṭangṭi khawh lai, kan ṭuanṭi khawh lai i kan ral hin kan tei khawh lai timi tu kha ruat hna usih law hmaifong ko hna usih timi kha chim ka van duh. A donghnak ka lut hna lai. Joshua Van Joshua Van hin an uar ngai i a kong ka van chim lai i a kong ka chim ti tikah a ṭhua ding kong kha si ko mu. Fiang deuh nan theih khawhnak ding ah rian kan rel piak hna lai. May ni hra ah UFC Flyweight World Champion Sly Joshua Van le Japan fighter Japan fighter Tatsuro Taira an i ṭhua cang lai timi thawngpang an theih. Thil sining tanglei kan langhter tu lai. Myanmar ca nih a ra laimi May ni hra zarhpini zing ah American ram Newark khuapi ah tuah dingmi UFC 328 ah Chin mino Myanmar fighter UFC Fly World Champion Sly Joshua Van Bawi le Japan fighter Tatsuro Taira an i ṭhua cang lai tiah UFC nih an fehter cang. UFC Flyweight World Champion Sly Joshua Van le Japan fighter Tatsuro Taira hi kan hnu April ni 11 ah tuahmi UFC 327 ah khan aa ṭhua ding an si nain Sly Joshua Van cu ruahlopi in hliamhma a tuar ruangah atu bantuk in an ni le caan an thawn hi a si. A liamcia 2025 kum December ni sarih ah tuahmi UFC 323 ah Chin mino UFC fighter Sly Joshua Van cu UFC flyweight world champion a simi Brazil fighter Alexandra Pantoja he an i ṭhua i Sly Joshua Van nih a rong khatnak ah a taih. Atu hin Sly Joshua Van nih UFC flyweight champion taisawm a voikhatnak a venhim a si lai. Kum 2026 a simi Japan kum 26 a simi Japan fighter Taisuro Taira cu zaang le lengtecelnak hi vui 19 tiang aa cel chungah vui 18 teinak a hmu i voikhat a sungmi a si. Kum 24 a simi Sly Joshua Van cu UFC i vui hra ai cel chungah voi kua teinak a hmu i voikhat a sung. Cu pinah zaanglentecelnak i vui 18 aa cel chungah vui 16 teinak a hmu i voihnih a sung. Atu cu UFC Flyweight champion a si cang. Tatsuro Taira he an i ṭhua ding kong he pehtlai in a luancia ni tlawmpal ah khan Joshua Van, Joshua Van zong nih May ni kua US caan khi ka fight a si ṭhan cang lai. Nulepa u le nau hna thlacamnak in rak ka bawm rih ko u law zarhteni ah kan i tong ṭhan te hna lai tiah amah pumpak Facebook cahmai ah ṭham laisa a langhter i a tar. Le ka van chim cang bantukin thlacam bawm hlah usih. He Joshua Van Zio hin Chin mipi min a ṭhattertu le Kawlram mipi min a ṭhattertu a si. Teinak kan hmuh piak cang, champion a kan ngah piak cang, a tang rihmi ah ai ṭhua ṭhan ding a si i tuthla tuzar zarhpini Sunday Kawlram le India cu zarhpini Sunday zing khi si lai i a ṭhual ah hi a hngakmi tampi kan um. Zeisi poah ah teinak hmuh khawhnak dingah Pathian sinah thlacamnak piak hna usih. Pathian tel loin. teinak taktak in hmuh khawh a si lo caah Joshua Van zong nih Pathian a herh ko timi kha chimchih ka van duhmi a si. Tulio kan thawngpang kong he pehtlai i mipi lungretheih tuk um duh hlah u. Pathian nih ṭha bik khua kan khan piak ko lai timi ka van chimchih ka duhmi a si. Tuzaan le kan ruakham cing vial selaw thawngpang thar tu tuzaan live chungah The Chinland Information YouTube The Chinland Information page tu ah kan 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 ruah ṭhan te hna lai timi ka bia ka dongter.